Avalikud kuulejad, soovinle täna rääkida Märt Rannamäest. Juba noore poisina raadio kahe ridadesse värvatud meelelahutaja omas salajast eesmärki. Just tema käivitas kodeeritud info levitamise süsteemi, tänu millele sai üks kõik, kes Eestima elanikest saata raadiovahendusel sõnumeid, kus juures parooliks oli tervitan. Raadio kahe hea toitumusega ja tüseda dirižaabli kaitse all, see tal läks ka korda. Raske on arvata, mida plaanitseb Märt Rannamäe täna, igaks juhuks soovitan kaitsevahendeid. Nüüd tuleb meil tegutseda, teha üks kombinatsioon. Tuleb ära kasutada sellist meest nagu Märt Rannamäe. Ta on ju röövel. Kes? Märt Rannamäe. Jaa, ta on röövel. Ja lurjus. Ehk vaba mees, nagu ta ise ennast nimetab. Vabad mehed ongi need kõige suuremad ketserid. Üks kord me teeme ära. Tervituste Dirižaabel. Stuudios on Märt Rannamäe. Umbes nii ta oli 17 aastat tagasi ja ei ole ka praegu palju muutunud. Võib-olla, et ainult jah, keerulisem, aga tervituskirjadest. Nimelt, osad kirjad on jõudnud 17 aastat hiljemale siia stuudiosse. Ja kuna meie juhtkonnal või ütleme siin meie saate tegijatel on kindel kartus, et paljud ei ole enam elus, siis me ei hakka neid teile ette lugema. Nüüd ma näitan, tähendab, nüüd ma vaatan, mida mulle näidatakse, et võib ikkagi, et ei, no ärme hakkame, kunagi ei ole ette ju teada. Nii, ja see mees, kes seal ukse vahel jälle, mida? Tüütreke väike, on aeg, et voodi lähed saa. No aitab. Jah. Puhas Eesti lugu eetrisse. Märt suvitab. Right.
Halo! Halo! Tänan, jah? Ühesõnaga, palju õnne, Raadio 2 on 17, mis tähendab, et mõtlemis, nii enda esimesed alged, mõtlemis alged, hakkavad tulema. Na-na-na-na, yeah, yeah, palju õnne. Na-na-na-na, yeah, yeah, palju õnne. Na-na-na-na, yeah, yeah, palju õnne. Palju õnne, sünnipäev on sul. Ridvaga hopsadi hei! Tervitame sinne, sünnipäeval! Tervitame sinne, sünnipäeval! Tervitame sinne, sünnipäeval! Palju õnne sünnipäev on sul! Tervitame sinne, sünnipäeval! Tervitame sinne, sünnipäeval! Tervitame sinne, Kus on sünnipäeva laps? Kus on sünnipäeva laps? Kus on sünnipäeva laps?